mau manihini e tomo mai i roto tō mātou nei ʻoire, nā roto ānei te moana, ʻaore rā nā te fenua nei, e te reira te tahi tāpaʻo peu māʻohi nō te fāriʻiraʻa ia i tō tātou nei mau taeaʻe tuahine, mai te ara mai. Nā mai hoa here mā, niuhia te rahiraʻa o tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō i niʻa i te Heiva Tūʻaro Nui i te ahupoʻo. Rave rahi ia te mau tumu parau tā tātou i ʻite mai, tuhaʻa o te fāriʻiraʻa, te tahua Rose, te reira atoʻa te vāhi ʻohiparaʻa, te mau māʻona atoʻa, te manaʻo atoʻa ra o te nūnaʻa i au i teie ʻohiparaʻa o teie nei mau faʻanahoraʻa, tau mahana e toe ra haʻamata atu ai. I roto noa atoʻa tātou i te Aru Tei Mareva, te faufaʻa moana e mauhia ra e te fenua nei o te tai, pātere māʻa hoʻi teie e tītauhia e te aupuru, 55 miria i roto i te ʻimiraʻa a te fenua. I niʻa noa tātou i te tai, mau piti atoʻa tātou i hiʻo mai tātou i te utaraʻa nā te moana, ʻua ʻite hoʻi tātou te oraraʻa o te mau motu ʻaita atu te rāveʻa, nātiraʻa ia rātou, parau hoʻi au te utaraʻa nā te moana. Nā poro i haʻafāriʻi mai i te tahi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, 19 nō teie ʻāvaʻe Tiurai, ʻiritiraʻa i tā tātou nei Air Tahiti, ʻua ʻite tātou te paraneta o tā tātou i pārahi nei i teie mahana nei, 90 i niʻa i te 100, ʻua haʻatihia tātou i te tai, ʻaore rā te moana, e te moana, ʻua riro ia ei pātere māʻa nā tātou, te auraʻa tītauhia i teie mahana, pāruru, tītau atoʻahia te aupuru atoʻa, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa o tei manaʻohia, ʻa i roto hoʻi rā i te haʻafaufaʻaraʻa i te mau aʻau, te mau toʻa ānei, tuʻu atoʻahia te faufaʻa nō teie mau ʻohiparaʻa atoʻa, haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai e Mere Teato. ʻUa ʻati tō tātou fenua i te moana a Hiva o nā poro e hā. Nō te ʻaʻano o te mau aʻau e te mau tairoto i roto ia Pōrīnetia, 15,000 kirometera tuea tōna fāito. Te auraʻa, hōʻē i niʻa i te maha o te taʻatoʻaraʻa o te mau aʻau a te hau farāni. Rau mau ʻanimara e ora nei i roto i te mau aʻau. Nō te mau viʻiviʻi e vaihohia e te taʻata, tē ʻino noa atu ra tō tātou mau aʻau, tē ʻī noa ra te taʻata i te pae miti, rahi te faʻaʻapu, ʻaita te taheraʻa pape ua e heʻe noa, e rau atu mau rāʻau taʻero tāpae noa atu tō tātou mau aʻau. Taʻa ʻē noa atu te parau nō te tāmāraʻa i te mau pape viʻiviʻi e te tautai faʻatura-ʻore-hia. Matahiti 2020, 30 i niʻa i te 100 aʻau o tei tūʻinohia, ia au te mau tītorotororaʻa a te IFRECOR. Sans récif corallien, pas de poisson, pas de ʻAita e aʻau, ʻaita e iʻa, ʻaita e aʻau, ʻaita e māʻa, ʻaita e aʻau, ʻaita e pohe pārau. ʻImiraʻa faufaʻa pāpū nō te fenua. ʻAita e aʻau, ʻaita atoʻa e rāveʻa nō te hiʻopoʻa i te huru o te reva, te rauraʻa o te mau ʻanimara, ʻaita atoʻa ia mātou e nehenehe e pāruru i te taʻatoʻaraʻa o te ʻōtiʻa moana. Protégé qui s'étend sur l'ensemble de la ZEE. 55 miria farāne te fāito moni i teie, e ʻerehia mai te peu ʻaita teie faufaʻa moana e pāruruhia. Te faufaʻa moni ia e hoʻi mai i roto i te ʻimiraʻa faufaʻa nō roto mai te pārururaʻa i te pae miti, te tautai i te pae aʻau, te faʻaʻapuraʻa pohe pārau e te fāriʻiraʻa rātere. ʻUa haʻamau te pū IFRECOR i te hōʻē tataʻuraʻa mātāmua roa, te Trophée Toa Reef 2024. Tē turu pāpū nei ʻoia i te mau ʻōpuaraʻa e manuia mai nō te pāruru, nō te faʻahotu faʻahou i te mau aʻau. Rāveʻa atoʻa nō te ʻāmui te mau tāʻatiraʻa, te mau fare haʻapiʻiraʻa, e te mau taiete atoʻa. Nous sommes tous concernés, effectivement, le développement durable. Tei roto tātou i te reni o te faʻahotu ā-tau, e ʻere noa nō te parau o te Aru Tei Mareva, nō te ʻimiraʻa faufaʻa atoʻa rā. Mā te ʻimi i te rāveʻa nō te pāruru i te reira, ʻua riro te aʻau ei pātere māʻa, e ei peu tumu atoʻa. E tiʻa ʻia ʻāmui te taʻatoʻaraʻa o te mau taiete, nō te turu i teie huru faʻanahoraʻa. Pour les soutenir. C'est un concours qui s'adresse aux Pauroa te mau tāʻatiraʻa, mau fare māʻimiraʻa, e mau fare haʻapiʻiraʻa tē nehenehe e tataʻu, nō te haʻafaufaʻa atoʻa o te matahiti, nō te moana nui e tupu i muri. Pour l'océan. Tē tītau atoʻa nei te pū IFRECOR e amo te parau o te fenua nō te ʻohipa pārururaʻa i te moana a Hiva i mua i te aro a te Hau ʻĀmui i te ʻāvaʻe tiunu matahiti 2025. Terā mai, haere mai tātou i te pū rau maire, te ʻōpuaraʻa ture fenua mai roto mai i teie nei te Google i te fenua nei, te tuatāpapa e te fāriʻihia te pārahi o te mau mero, mā te uiui atoʻa ra i te manaʻo i muri mai, faʻaʻohipahia i te matahiti 2026 i ō tātou nei, 70 matahiti ʻohiparaʻa te i ō tātou, haʻapāpūraʻa hau roa atu e Manutahi, Esther Barrault-Cordet. Tei pāpū, mea rahi aʻe te uiuiraʻa i te mau pāhonoraʻa. Hōʻē noa mahana tei hōroʻahia i te tōmite, nō te tuatāpaparaʻa i teie ʻōpuaraʻa ture fenua, nō te hōroʻa i te parau faʻatiʻa i te mau ʻona. E faʻatoro i tā rātou mau niuniu natirara i Pōrīnetia nei. ʻAita, teie ʻōpuaraʻa ture i tuʻuhia mai i roto ia mātou, nō te haʻapāpū noa raʻa ia, te hōʻē taime, e hōroʻahia ra e te hau fenua i teie mau taiete i haere mai e tuʻu i teie mau niuniu, ā? I te hōʻē ārea 70 matahiti. Tei pāpū atoʻa, e ʻōpuaraʻa ture teie nō te ʻume mai a Google i te fenua nei. Tē ʻōpua nei teie taiete marite e faʻatoro i teie niuniu natirara. E pae niuniu natirara tei manaʻohia e tuʻu i roto i tō tātou mau ʻōtiʻa moana. Nō vetahi mau tiʻa, e mea maitaʻi roa nō te fenua nei. Bah, je pense que c'est une bonne nouvelle. Nōʻu, e ʻōpuaraʻa maitaʻi, mau ʻite ʻāpī tē roaʻa mai, e mau rāveʻa teie nō te pārururaʻa ia tātou e nō te tauturu atoʻa ra i te natiraʻa i te fenua nei. Noa atu teie mau uiuiraʻa manaʻo, ʻaita e pāhonoraʻa, ʻua hōroʻa teie tōmite i tōna manaʻo pāturu i teie ʻōpuaraʻa ture fenua. E riro teie faʻatororaʻa niuniu natirara i te haʻamata i teie matahiti i muri nei, ʻo tei faʻaau e te peretiteni Moetai Brotherson. Terā, vaiiho tātou ia Papeʻete, e haere tātou i Taiʻarapu, tō Aotearoa i te pae paʻi nei ʻua fāriʻi tō te faʻatereraʻa ʻoire nō te tuhaʻa i te mau māʻona i pūhapa nei i niʻa i Aranui te roaraʻa o te tataʻuraʻa, ʻia ʻimihia te taʻatoʻaraʻa atoʻa, ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o rātou te mau ʻihitai, hānere tiʻahapa rahiraʻa o rātou, e ora e pūhapa i te roaraʻa o te tataʻuraʻa, i niʻa hoʻi i te pahi tei faʻanahohia e tō te ʻoire, fāriʻiraʻa i te pae paʻi nei, tā tātou e faʻaroʻo mai nā manaʻo e piti mai roto mai te tāvana tuhaʻa nō Vairaʻa ʻo Shana Tuatarihaʻa e ʻo Maia Tunoa, rave ʻohipa tei niʻa i Aranui, uiuihia atu e Rarahau Mahaʻa e ʻo Laure Philibert. E fāriʻi teie pahi i te mau māʻona atoʻa o te ao nei, i roto i teie hōrue e tupu atu i te hopoʻo, e teie mahana tē fāriʻi ra tātou i teie pahi i roto i te tairoto nō Tapueraha, i Vairaʻo nei. E i roto i teie fāriʻiraʻa, mai tā mātou noa e rave i te mau taime atoʻa e tae mai mau pahi rarahi i roto tō mātou nei ʻoire, e rave hoʻi mātou te tahi taime fāriʻiraʻa, ʻoia hoʻi nō te faʻaʻiteraʻa i tō tātou nei huru fāriʻi, te taʻata māʻohi i niʻa i tō tātou nei fenua. Faʻaineine, ʻatuʻatu pauroa teie mau māʻona i tae mai i Tahiti, teie mahana ʻua tae mai e maha māʻona nō te fenua Heremani. E teie pō, e tae atoʻa mai te mau māʻona nō te fenua Paratāne. ʻUa faʻaineine mātou mau huru māʻa atoʻa nō te mau ʻaito ra, ʻua tūʻati mātou te mau māʻa nā rātou nō te mau māʻa hotu. E tē vai atu ra, faʻaʻohipa mātou te mau māʻa nō te fenua. Terā mai, nō Aranui haere na tātou i niʻa i te tuhaʻa o te fenua, te hora tuhaʻa Rose, hau i te 2000 mētera tuea te rahi o te fenua, faʻanahohia i vāhi hōrueraʻa, vāhi hora, e ʻohipa e te mau veʻa nō te fenua e tō te ara, feiā atoʻa e rohi nei i niʻa i teie tataʻuraʻa, feiā e ārai atoʻa e tīaʻi atoʻa nei i teie fenua, haʻapāpūraʻa huru atu Davidson Bennett, Oriano Tefau e ʻo Désiré Teivaʻo. E tahua 2000 mētera tuea te rahi taua vāhi ra. ʻA matara, i te pō e te ao, ʻaita e faʻaearaʻa, faʻatiʻahia e tini fare ʻie, nō te fāriʻi i te mau pāpaʻi veʻa atoʻa, 50 rahiraʻa nō te ao taʻatoʻa nei. Te mau ʻāfata teata haruharu hōhoʻa, e tē vai atoʻa ra te tahi vāhi tāmāʻaraʻa. Haʻamatahia te tāmaumauraʻa i te 2 nō ʻēperēra. Parau mau, tei te ahupoʻo tātou i te tahi aʻe pae o te ānāvai, muri noa mai i te tahua fare mahora. Tonohia e mātou i tā mātou nei mau pereʻoʻo pāni, pereʻoʻo tāraʻa teiaha i te tahi pae, e ʻere rā i te mea ʻōhie, inaha, ʻia au anaʻe, ʻaita e roaʻa i te tere i roto i te tahora pape. Nā te ea e turu ia mātou i te tariraʻa i tā mātou nei mau taiaha, nā niʻa i te mau pereʻoʻo naʻinaʻi, pereʻoʻo huira pōpō. ʻUa rohi atoʻa rā mātou e te feiā e noho nei i taua vāhi ra, haʻamāramarama maitaʻi ia rātou, ʻeiaha paʻi te tereraʻa ʻohipa ʻia fifi. Nā te pupu Seva Logistique nō te fenua Farāni roa mai e tīaʻau nei i teie tāpura ʻohipa. Nā rātou e faʻanaho nei te mau mea atoʻa. ʻAita e taime nō te faʻaea. Rahi te mau pupu rave ʻohipa tei tae mai i teie pū. Rave rahi mau aniraʻa o tā mātou e tīaʻau nei i teie taime. I te mau mahana atoʻa tē tāmata nei mātou i te hōroʻa i te mau taiaha atoʻa e hiaʻaihia e rātou. ʻEiaha paʻi te tereraʻa ʻohipa ʻia mou. Feruri atoʻa ra i te mau mea atoʻa nō te tātararaʻa i te mau fifi e nehenehe e tupu ʻia tae anaʻe mai teie tataʻuraʻa rahi. ʻIa hope roa anaʻe teie heiva tūʻaro nui, ʻua haʻapāpū maitaʻi mai te tōmite e faʻanaho nei i taua heiva tūʻaro ra, e tātara pouroahia te mau fare ʻie, e te mau tauihaʻa atoʻa tei haʻamauhia i niʻa i taua tahua ra. Parau mai tūʻati-noa-raʻa i teie nei tumu parau i roto atoʻa i teie heiva tūʻaro nui o Te Huru, e rave rahi atoʻa te mau taiete i fānaʻo atoʻa i teie ʻimiraʻa nā rātou, mai teie e haʻapaʻo nei te tuhaʻa nei o te ara i niʻa i te tai. Nā rātou atoʻa i tiʻaʻau ra i teie mau mōrī, teie atoʻa mau ʻunaʻuna, mau tāpaʻo. Pāpaʻihia e te mau hōhoʻa i te fenua Farāni tei ʻō nei ra, te hāmaniraʻahia te rahiraʻa o teie mau tauihaʻa, te mau hōhoʻa o tā tātou e ʻite mai ra. Tuera noa e tātou i teie nei tumu parau, tāpurahia 48 rahiraʻa o rātou mau māʻona hōrue nō te ara mai e tataʻu atu i Havaiʻi, nō teie heiva tūʻaro nui o Te Hōrue, te rave rahi o rātou ʻua tae i tō tātou nei fenua, e tei roto atoʻa i te faʻaineine maitaʻiraʻa ia rātou, teie tuhaʻa Havaiʻi, haʻamātau atoʻa ra i teie nei ʻare, ʻua ʻitehia tōna parau i te ao nei nei, e ataata atoʻa ra nā te taʻata ʻārama Teritihau, Désiré Teivao. Sanoa Demphe Olin, te māʻona hōrue ʻōtahi teie nō te fenua Tanata mai, ʻa tahi nei ʻoia, ʻa tataʻu ai i ō tātou nei i te haupoʻo. Teie rā, ʻua mātau ʻoia i te ʻare nō Havaiʻi, e rave rahi taime ʻoia te rātereraʻa mai i te fenua nei, nō te faʻaineine pāpūraʻa i te heiva tūʻaro nui. 3 hora tōʻu hōrueraʻa i teie poʻipoʻi, ʻaita i rahi roa te taʻata, mea au roa. Tē maraʻa marū noa mai ra te fiva, tē tiaʻi-rahi-hia nei teie nei tataʻuraʻa heiva tūʻaro nui, tataʻuraʻa rahi hoʻi teie. Fānaʻo maitaʻi au i te marū nō teie mahana, hou te tataʻuraʻa ʻa haʻamata ai. I te tahi atu pae, e pupu taʻatoʻa o tā te fenua Peretiria i tono mai, e ono rahiraʻa rātou mau māʻona, tē tāmata atu i te haru i te fetiʻa ʻauro. Tē vai nei ʻo Joao Chianca, ʻaito mātauhia i roto i te mau tataʻuraʻa ʻati aʻe i te ao nei, e tōna hoa vahine, Luana Silva. Noa atu e ʻere te mea faʻahiahia roa i te mau ʻare, tei roto noa rā rātou i te faʻaineineraʻa. E ʻere te ʻare i te mea faʻahiahia roa i teie mahana. Mea maitaʻi rā, e tāmatamata noa. Tē rū nei au ʻia haʻamata mai te mau tataʻuraʻa. ʻAita tāʻu e fā i tītau nei, ʻohipa ʻāpī roa rā teie nōʻu nei, teie heiva tūʻaro nui. Mea naʻinaʻi roa te ʻare, taime atoʻa ia nō te tāmatamata haere i te mau ʻiri hōrue, noa atu e ʻare naʻinaʻi roa, tē vai nei vetahi tanotano noa, maitaʻi atoʻa ia te mau faʻaineineraʻa. Tau mahana riʻi noa e toe ra, nō teie mau māʻona nō te ara mai, nō te haʻamātau pāpūraʻa ia rātou i te ʻare nō Havaiʻi. Terā mai, nō te faʻaineineraʻa te mau māʻona, hiʻo atoʻa mai ra tātou i te tuhaʻa o te paturaʻa o te fare, parau atoʻa ra ʻo Thomas Labrune, taʻata tumu teie nō te ahupoʻo, tei hōroʻa i tōna fare, tei patu i te tahi fare ʻāpī, fāriʻiraʻa i te hōʻē pupu pāpaʻi veʻa nō te fenua ʻAutararia, haʻapāpūraʻa huru atu i Manumanutahi, Nicolas Perez. I te matahiti 2019, tō Thomas Lubrun e tōna hoa vahine, hoʻoraʻa mai i teie tāpū fenua. 800 mētera i te ʻaʻano, mai te ʻōtuʻe nō te haupoʻo, te vāhi i reira te feiā hōrue e tiʻa ai, nō te tāpaparaʻa i te mau ʻare nō Havaiʻi. Bon, apparemment, j'ai Te mau taʻata o tāʻu i fāriʻi, e mau taʻata nō te taiete Surfline nō te fenua ʻAutararia. E parau mau hoʻi teie, i tōʻu manaʻo, e feiā tei mātau maitaʻi i teie vāhi. I te mea ē, e ʻere ā tahi rātou ʻa haere mai ai i te fenua nei, nō teie nei mau tataʻuraʻa hōrue. Te faʻanaho maitaʻiraʻa i te fare, te tariraʻa i te mau taihaʻa, te ʻairaʻa māʻa, te mau raʻi, e te vai atu ra, te ʻohipa ia e ravehia ra e Thomas, nā reira atoʻa i tōna hoa. Parau mau, tītauhia e hōroʻa i te hōʻē taime, e te pae o te faufaʻa, e mea huru teiaha atoʻa, e mea moni te mau teiaha fare i ō tātou nei. Tōna tanoraʻa mau, e ʻere i te mea ʻōhie, e tiʻa e rave maitaʻi i teie ʻohipa. Tei pāpū, e piti pupu pāpaʻi veʻa nō te fenua ʻAuteraria. Hōʻē pupu tei tae mai inanahi ra, ʻāreʻa te piti o te pupu, e riro ʻoia i te tae mai i teie hepetoma i muri. Hou te ʻiritiraʻa o te heiva tūʻaro nui. Terā mai, tē piri mai ra te tataʻuraʻa faufaʻa mau, ʻimiraʻa pāpū atoʻa nā te taʻatoʻaraʻa, ʻua riro atoʻa ra nō te tahi pae o te nūnaʻa e ora nei i teie vāhi e tupu ai te tataʻuraʻa e manaʻonaʻoraʻa, haʻapāpūraʻa huru atu o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai e Aromateriʻi Te Hau. E mea pāpū, e māʻa faufaʻa māhanahana maitaʻi, tē ō i roto i te ʻāfata, nā roto i te tae rahiraʻa mai te mau manihini nō rāpae mai i te haupoʻo nei. Maitaʻi nō te ʻimiraʻa faufaʻa, rahi ō rātou ʻo tei fānaʻo i te mau maitaʻi, nō roto mai i teie tataʻuraʻa. ʻĀreʻa i te tahi aʻe pae, rātou iho ā rā, ʻo tei mātau noa nei i te oraraʻa hau, e te ʻāehuehu ʻore, e oraraʻa faʻahepo o tā rātou e ora tāmau nei i te mau mahana atoʻa, te heiva tūʻaro nui te tumu. I roto i teie mau faʻanahoraʻa e tupu nei, mea huehue. Pau ʻaita e mahana, ʻaita e taʻata, e taʻu vāhi mea peʻapeʻa roa atu, tō terā paʻi ia pae ʻō noa mai te raʻi e ʻauturu mea haereraʻa taʻata, ʻaita paʻi ia te reira, nō te mea hōʻē communauté paʻi teie, ʻōpanihia rātou ʻia haere mai i teie pae. E te vai ra te tiʻai noa ra tā rātou mau parau faʻatiʻa nō te tere nā niʻa iho te moana, nō te tere mai nā niʻa iho tō rātou faurao, terā tō rātou vāhi peʻapeʻa ra, ʻaita paʻi noa atu terā parau faʻatiʻa ia rātou. I roto noa tātou i te tuhaʻa o te Aru Teimareva, mai tāʻu hoʻi i faʻaara nā te rahiraʻa o tā tātou mau parau ʻāpī niuhia i te faufaʻa moana i te Aru Teimareva, piri te 8 mirioni farāni Pātitifā te tuhaʻa moni e faʻataʻahia, tautururaʻa i nā tāʻatiraʻa 15 o tei tuʻu rima i te hōʻē faʻaauraʻa, faʻaauraʻa o tei tupu i teie pae poʻipoʻi nei i te aoraʻi o te pereteniraʻa o te fenua, fārereiraʻa faufaʻa atoʻa ra nō te faʻatere hau a Taʻiveni Teaʻi, ʻoia te tiʻaʻau i teie nei tuhaʻa o te Aru Teimareva, fārerei tātaʻitahiraʻa i te mau tiʻa o te mau tāʻatiraʻa, mā te ʻaita ui o rātou i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa e au nō te tuhaʻa o te Aru Teimareva. ʻUa haere mā, ʻa faufaʻa atoʻa mai tātou i te mau motu nō teie pō, te utaraʻa hoʻi ra, ʻua ʻite tātou e natiraʻa te reira, e tere i terā, i terā motu, faufaʻa moni nā mua roa, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, hiʻoraʻa, faʻaineinehia mai e Jessica Doucet, Laure Philibert, Tiarinui Pauʻiri Philippon, te utaraʻa ia i Maupiti. I te matahiti 2023, 32,000 horopātete i utahia e te manureva i Maupiti. I te mau hepetoma atoʻa, iva tere manureva tei faʻataʻahia nō te nati iāna e te toeʻa o te mau motu. E iva tere manureva i te hepetoma, tē haere mai nei Maupiti, e ʻia tae tau faʻaearaʻa, haʻapiʻiraʻa, maraʻa roa ia haere roa, 17 manureva. Teie piriraʻa mai Pêche aux Cailloux, ʻānoʻi te mau feiā i reva mai ra, te mea rahi e taʻata Tahiti. Tā mātou ia i ʻite, teie toru mahana maʻiri aʻe nei. Noa atu teie maraʻaraʻa, e mea iti ʻia faʻaauhia i te tiaʻiraʻa o te huiraʻatira, te mau rātere atoʻa rā tei hinaʻaro nei e mātaʻitaʻi i teie fenua. E nehenehe te reira e taui, mai te peu e faʻaroahia te tauraʻa manureva. Hinaʻaro mātou e faʻaʻī tā mātou manureva, i terā, e te nehenehe nō te mea e mea poto roa tā mātou tauraʻa, tā mātou tauraʻa, teie ia te aniraʻa i te hau fenua, tauturu riʻi mai te reira vāhi, nehenehe ai mātou e fāriʻi faʻahou atu, e hia tauraʻa manureva, e hia manureva i ʻō nei Maupiti nei. E ʻia manino te miti i te ava nō ʻOnoiau, te pahī atoʻa ia te tahi rāveʻa nō te fano i Maupiti, 20 matahiti te tāviniraʻa i te huiraʻatira, tē uta nei te Maupiti Express, te horopātete e te fereiti. ʻAita rā e navaʻi nō te pāhono i te aniraʻa a te nūnaʻa. Te tumu atoʻa paha ia te taiete Apetahi Express i faʻaoti ai e tārena e toru tīpaeraʻa i te hepetoma hōʻē i Maupiti, mai teie atu hepetoma. 17,500 farāni te tīteti haere e hoʻi mai i Tahiti. Tē vai nei te mau aniraʻa nō te haere mai i ʻō nei. I manaʻohia ai e tuʻu e toru tere i roto i te hepetoma, terā ia mahana toru, mahana pae, e te tāpati. Parau mau, huru rarahi riʻi hoʻi te pahi, 500 taʻata tāna nei e faʻauta. Manaʻo nei vau, terā mātāmua, e tāmatamata nā mua. E hiʻo atu ai, si e vaiiho noa te taime e haere ra mai i ʻō nei Maupiti. Pēnei paʻi nehenehe e faʻatanotano faʻahou te tere e haere mai i ʻō nei. E mai te peu ē, e manuia teie ʻōpuaraʻa i niʻa i te tau roa, e matara atoʻa ia te fifi nō te utaraʻa i Maupiti. Rāveʻa atoʻa paha ia nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te huiraʻatira, te ʻimiraʻa faufaʻa atoʻa o teie fenua mai te fāriʻiraʻa rātere. I te matahiti i mahimo aʻe nei, 30,000 mau rātere tei fāriʻihia i Maupiti. Terā mai, i niʻa i teie nei tumu parau nō te utaraʻa nā te reva e nā te tai, hope roa te veʻa Tahiti nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa roto maʻa te miti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai e Davidson Bennett. Ananahi pō ā tātou e fārerei faʻahou atu ai, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.